Duh, jangan numpuk nih gara-gara kemarin. Kerjaan masih bendek, masih mandor. Hitung mesnya habis aja. Pakai pada serlok-serlok. Parkir aja yang putar. Tinggalan. Jalan dulu gue sama perempuan gue dah. Asik. Kemarin udah gue servis belum ini motor ya? Ah, dulu dah. Kan ngeberebet gini kayak nenek-nenek lagi bunting ya? Astagfirullahaladzim. Belum kayaknya. Ah, telepon dulu dah. Minta tolong sama abang bolot. Nah, ini dia nomornya nih. Telepon dulu dah. Dindun-dutan doang. Halo, Assalamualaikum. Bang Bolot. Lagi bengkel gak? Wah, alhamdulillah kalau lagi di bengkel dah. Mau benerin motor gue nih, dut-dutan. Dibetot udah kayak nenek-nenek. Oke, sip. Malah juga ban lu kempes. Gua goyang. Buset lah iya ini. Pantesan kempes sih gua bawa lu untuk dosa mulu gimana nggak kempes ban gua. Gua ngapa gua lu kali banyak dosa. Banyakan dosa gimana? Gua emang Lu. dari kemarin gua jalan sama lu apes mulu. Lu banyak dosa, bohong mulu sama orang tua lu. Gua enggak udah apes mulu gua jalan sama lu. Lah kemarin motor gua bensinnya habis. Dorong. Ini sekarang ban gua kempes. Ya, gua lagi aja salahin. Gua apa-apa gua. Gimana nih? Kempes begini lagi ban ini. Ah, bingung gua dah. Tengah komplek begini mana ada emang ada bengkel tengah komplek gini, Dor? Iya ya, ini komplek ya. Susah, Drik. Di komplek begini Pak, bengkel. Emang si Bolot bengkel masih jauh? Tahu. Coba lu telepon, coba tanya. Main telepon. Centong, HP lu mana? Punya. HP ketinggalan gua di rumah lagi di tas. Elah, gua lagi aja dah. Iyalah, mau dulu aja lah. Dulu. ah. Coba, deket nggak coba lu lihat. Minta Sherlock dah coba. 50 meter. Hah? 50 meter. Ya deket 50 meter mah. Di deh. Dorong lagi aja gua. Apes banget gua emang kalau sama lu kemarin. Ini gantiin dong nih. Udah bawa lu. Lu kemarin motor lu gua yang dorong. Ya elah sorder amat sih lu mah. Order emang gua mau ngelas. Udah nih Boni gantian lah. Apaan sih lu? Bawa. Kemarin motor lu gua dorong, gua capek-capek ngos-ngosan, kembang Parah. Parah, parah, bawa. Udah, Ton, bos no. Kagak gantian lah. Eh, lu udah nyalain aja motor, nyalain dah, nyalain. Dinyalain Nah, aja. yang adil gini nih, biar nih lu megang stang kanan, gua stang kiri. Nggak jadi. Ya udah, kali di depan kita nemu bengkel. Ya, di depan biasanya ada Ya. no sono no, pojok. Udah, yuk. No kan dikit lagi kampung no. Ya ya udah. Udah nyalain. Kagak nyalain gimana pada kempes aja dorong. Ya dinyalain, Bu. Kagak usah biarin gitu dorong aja. Nah, Parah banget. sininya. Eh, Dek, jalan apa? Jadi kayak orang tolol amat sih lu. Lu, ngapa emang? Kesinian. Ya ini, ya, lu ngapain? Kanan kiri megang begini, orang mah dikit aja, Pak. Bawa. Oh, tapi enak nyalain ya. Ya, dari tadi gua bilang lu nyalain, Net. Tuh, lu nyalain. Lu starter, Udah, lu tinggal dorong. Bawa. Badan lu Gua entengan. di belakang, lu di depan. Kayak kemarin. Klungsep biasa Lah, woi. Bukan begitu. Habis bego. gimana? Lu begini, gua di Oh. depan. Ngomong apa, Nah, Dor? begitu. Nah. Lu parah banget kadang-kadang. Eh, susah Susahin banget lu lah, ah. jadi temen kayak lu. Aduh. Waalaikumsalam. Bang, ini motor Ya udah sini. Mana sininya? Masukin kemana? Masukin kemana? Rumah sakit. Dah, ya rumah sakit mah ngapain lu bawa kemari? Lagi lu tahu bengkel, bengkel masuk rumah sakit, mau perlu sakit. Buset tuh, udah tahu gua customer lu masukin motor sendiri, ampun dah. Ya dulu tanggung lah ini baut nih. Iya, Ini standar 1, 2, apa 3 ini? 5 boleh. Dah, dah. Dah, sini aja dulu Neng. Dan aja lu. Ngomong sama motor. Dah, motor juga perlu dikasih sayang, mah. Buktinya ke bengkel apa servis tiap bulan kreditan mah bikin pusing pala. So sweet. Lu curhat apa ngomong lu? Curhat sekalian gua. Pak, di sini kita ngerjain orang yuk. Ayo. Kita ngerjain orang pas lagi lewat yuk. Pakai duit kita ikat. Ayo kita tarik-tarik. Ayo, oke? Oke. Ayo. Oh iya, Cik. Cik, ada nggak, Cik? Ada aja. Ayo, lu ada tali nggak? Ayo, buru. Angkat, angkat, Cik. Angkat dia buru, Cik. Iya, yaudah, kenapa kita meluk? Ini, Pak. Oh iya nih, ini coba dalam ini, Cik. Tempelin ke sini ya. Nih, ini ntar mau taruh mana nih? Jalanan apa sini? Ini aja yuk. Ayo, coba. Taruh yuk. Nih, Ki, taruh sini aja, Ki, ya. Iya. Ayo, Ki, ke sini. Putih, ada apa nih? Gantian dia. Dik, gantian. Alhamdulillah rumah, gantian nih. Buset, pada dorong, malah main HP. Gua lagi ngeliat map. Ngeliat map si bolot ini gua. Emang tambal ban ada di HP? Maksud gua bukan tambal ban nyarinya di HP. Apaan? Gua lagi ngeliat Sherlock ke si bolot lagi nyari mapnya, Dor. Oh, lah, batu dobet lagi nih. Terus gimana? Itu coba di Sherlock pakai HP lu. Kan gua bilang gua punya HP gua tadi ketinggalan di rumah. Bisa. Terus gimana ini? Baterai gua lobet. Mana? Gua sana nyari yang deketan. Nyari dulu. Nggak aja lu baterai gua lobet ini ah. Udah apa dorong lu? Kayaknya kagak kelas banget lu dorong motor. Motor gua udah letok ini, lek-lek nih. Kenapa helm gua helm mahal tuh? Aduh. Terus gimana ini? Gimana apanya sih? Ini nambel ban. Pakai duit lu dulu, Dor. Elah, lu pakai duit gua mulu dari kemarin-kemarin. Udah tenang, gua ganti. Gua kan bisa kepoknya dapat duit dari si bolot, gua ganti. Ya, bisa banget tuh dari kemarin pakai duit gua mulu lah. Cuma gitu doang. Ntar gua dapet duit dari si bolot, gua ganti udah. Udah dah. Dari sana dah. Ah. Ada orang. Itu. Wih, bener tuh duit itu. Bener. Coba gua golong dulu ya. Gua aja dah. Lumayan lu buat nambal ban sama rokok. Coba gua lihat dulu dah. Samperin dulu dah. Ini beneran bohongan. Beneran lu bohongan. Hah? Beneran bohongan. Ini beneran ini, Dor. Iya. Lah. Ah, kita kabur, Dor. Dor. Tua banget dah. Lu jangan bocah dik lu. Parah banget. Berkerjain tuh bocah. Aduh. Mata ketahuan mata duit tanda kita berdua. Iya. Lu jangan ngedorong nih. Oh iya. Nyala. Jauh baterai mati. Udah, dorong, dorong. Biar enak. Dorong. Tenang aja, Pak. Mah. Berarti nggak jadi nih jemput gue nih. Nih dah. Lu matiin dulu motor dah. Capek banget gua. Matiin, matiin. Bisa banget dah. Suwe banget gua emang sama lu. Emang juga. Lu Kenapa gua? nanya emang juga lagi. Pisahin lu dari kemarin. Lu gua mau Mercedes dulu dah. Lu ngambil es aja udah. Lu bayar pakai duit apaan lu? Syuting tadi lu ya? Lah, gua orang dagang aja lu, ntar lu. Siapa yang nipu sih, Dor? Itu, lu ngambil es aja udah. Ini kan bayar pakai duit lu, Dor. Ya, Gila. ya duit lagi gua aja. Ya, gua juga aus nih. Aus. Kan gua yang bayar ini. Suwe amat lu. Gua yang bayar lu. Sial dangkalan lu. Gua dulu kan pakai duit gua. Duit lu juga gua kan yang mesen, Dor. Gua nuntung dorong, yang nuntung dorong, dorong motor Gua tadi. nggak, sini. Sampai gua tadi dulu. Ah, Gua nggak anterin lu sama gua lu. Lu coba dah. lu buset. Parah banget lu. Sini gantian lah, enak aja lu. Aduh, buset, parah bener. Gua mah Nih, biar nahan lu kagak haus nih. Nih lu mut-mut nih. Gua pergi dulu. parah amat lu. Seginian. Parah bener. Ah. Woi. Dek. Sini lu gua bilangin. Lu gua haus. Sini emang lu doang yang haus. Pulang sini. Ngapa sih? Sini sini sini. Apa sih? Situ, sini sini sini. Nih, Pengenan aja lu kalau orang lagi minum lu. gua haus, emang lu doang yang haus. Tadi kan gua udah kasih. Ngapa lu kagak mut-mut? Ngemut lu gua kelincing, ngemut gituan. Nyot biar kagak haus, Dor. Bu. Nih, nih. Apa sih? Ini ngapa kita dari kemarin kita apes bener, motor mulu dorong. Jangan-jangan lu kurang amal kali. Iya, ya. Lu kali kurang, mungkin kita berdua nih kurang sedekah nih kali ya. Kayaknya. Kayaknya sih begitu. Makanya kita tiap hari dari kemarin sial mulu ya. Iya. Udah coba ntar kita banyak-banyak sedekahnya dah ya. Iya. Ya. Tapi ini lu bayar nih. Ini cuma goceng. Mana cukup lu? Lu nambel ban. Ya kan gua bilang ntar gua dapet duit dari si Bolot gua kasih. Udah pakai duit lu dulu lah. Mana lagi? Tuh kan. Goceng doang. Udah sini nih gua pegang, ntar kalau ini si gua dapet pinjaman dari si Bolot gua ganti. Udah, Gua kan ke bengkel si Bolot mau minjem duit, Dor. Lu datang jauh-jauh cuma minjem duit doang. Seh, parah bener. Ayo. Lu tanggap tuh gelasnya. Nih, buat lu. Ah, elah. Udah, udah, udah. Udah, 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 buat tuh motor dah. Oh, mana? Lu dorong gantian. Udah es lu yang minum. Cuek kemana tuh? Nih, ah. Lu lah, lu yang minum paling banyak tadi, masa tenaga lu nggak ada buruan.